Nuuk TV-mit ilanngutassiat tikilluaritsi. Nuutoqqami akunnittarfiliorumasumik aningaasaliisussaqarunarpoq. Aningaasaliiniaq sanarfinermut avatangiisimullu ataatsimiititaliap oqaloqatiginialerpaa. Jamen, vi har haft en henvendelse omkring hotelbyggeri. Akunnittarfiliornissaq pillugu saaffigineqarpugut. Tamanna kommunip pilersaarutaanut tapiliussami periarfissaqartinneqarmat soqutigalugu suliaraarput. Nuutoqaq pillugu siorna pilersaarusiarineqartut pillugit oqallittoqarluarsimavoq. Kommuni pilersaaruteqarpoq taannalu akuerineqareerluni. Tassani Nuutoqqami nutaanik illuliortiternissamik periarfissiisoqarpoq. Akunnittarfiup eqqaani kimmukanneq sammisumi neriniartarfiliortoqarnissaanut aamma inissaqarpoq. Akunnittarfik Tuapannguani illut isikkiviinut ajoqusiissanngilaq. Aningaasaliiniartoq kommunip pilersaarutaani allannguerusummat oqaloqatigiinneq aallartinneqarpoq. Qinnuteqartup sanaartorfissaq inissisimaffiata allanngortinnissaa qinnutigaa tamannalu isiginiassavarput. Tamannali pillugu oqaloqatigeeqqaassaagut. Ataatsimiititaliammi pilersaarummut tapiliussaq sanaartorfissatullu nalunaarsukkat ataqqissagivut erseqqissumik oqaatigaara. Tassani Naleqqanut allanullu isikkiviit eqqarsaatigineqarput. Pissanganaqaaq qimerluussavarpullu. Nuutoqqami illut mianernartuupput. Naalakkersuisut siulittaasuata illua nakorsap illutoqaa isateriarlugu nutaamik sananeqarmat lastbiilit Hans Egedep illua saneqquttarlugu ingerlasarput. Biilit oqimaatsut saneqquttarneranni sajuppilutitsisarnerisa illup toqqavia qupassertippaat. Taamaammat sanasussaq atortunik immamiit Nuutoqqami Sissiukkakkut nioqqaasariaqassaaq. Sanatitsisussaq aamma aqqusinermi sulinermi atugassamik sanatitsisinnaavoq. Akunnittarfik qanoq ittoq sananeqassava? Jamen, det er et mindre hotel, der ligger her. Akunnittarfik sananeqassaaq taannalu Amutsivitoqqap uioriinnassavaa. Qinnuteqartup ikani neriniartarfimmik sanaffissaq aamma qinnutigaa. Taamaammat pissanganassaqaaq. Der er jo nogle betingelser. Manna pillugu piumasaqaateqarpoq. Ikkumi illutoqqat akornisigut biilimik ingerlaartoqaannarsinnaanngilaq. Oqimaatsunik ingerlaarfigineqarsinnaanera killeqarmat sanaartornermi atortussanik oqimaatsunik maanga ingerlatsiniarneq pillugu nalunaarfigineqassaaq. Tassalu ilaatigut tamakku pillugit oqaloqatigalugit aallartissavagut. Aningaasaliiniartoq nunamit allameersoq Kommuneqarfik Sermersuumut qinnuteqaammik nassiussisimavoq. Nunatta oqaluttuarisaanerani pingaaruteqarluinnartut Annaassisitta Oqaluffiata silataani iliveqarput. Tusaamaneqartut ilerri takuneqarsinnaalersillugit iliveqarfitoqaq eqqaalu kusassarneqassaaq. Rasmus Berthelsen nunatsinni ilinniartitsisutut ilinniagaqartoq tussiusiortorlu siulleq aamma tassani iliveqarpoq. Taassuma guuterput erinniaralugulu taalliaraa. Aamma oqaluttuarisaanitsinnut pingaaruteqartut allat iliveqarfitoqqami iliveqarput. Iliveqarfiup kusassarneqarnera 100.000 koruuninik akeqassaaq sulinerlu aallartisarneqalereerluni. Tassa massakkuugallartumik paasissutissat katersorneqarput, inuit ataasiakkaat maani iliveqartut pingaarutillit paasissutissartai sumilu inissisimanerat taakkua paasissutissat katersorneqarput. Taava qanoq allagartalersuisoqassanersoq, aqqutissallu qanoq isikkoqarnissaat taakkua pilersaarusiorpaat massakkut. Iliveqarfitoqaq orpikkanik naasunillu allanik naaffigineqarsimaqaaq. Ilivilli ujarattaat nunatta oqaluttuarisaaneranut pingaaruteqartuusut illoqarfimmilu pingaarutilittut salliullugit suliarineqartariaqartut kommunalbestyrelsimut ilaasortaq Malene Lynge isumaqarpoq. Tassa una iliveqarfitoqaq immaqa isaasalerlugu sumiginnagaasutut isikkoqarsinnaagami. Ukulu inuit ataasiakkaat oqaluttuarisaanitsinni kulturitsinnullu allaat ullumikkut pingaarutilerujussuit puigorneqarnissaat taanna pinaveersaarusukkakku. Uanga nammineq peroriartornikuuvunga perorsarneqarlunga suut oqaluttuarisaanitsinni kulturitsinnilu tanngassimaarutigisinnaanernigit. uannullu imminut nalilersuininnut pingaaruteqartorujussuusimavoq, pingaartitorujussuuakka ukua soorlu maligassiuillaqqimmata, isumassarsiffigisinnaallutillu. Taava allanut inuusuttunut meeqqanullu ingerlateqqissinnaassallugu taanna pingaarsorivara. Iliveqarfitoqqami iluarsaalluni sulinermut inuusuttut piorsaavimeersut suleqatigineqassapput. Tassa taakkua siornatigut assinganik suliaqartarnikuupput, iliveqarfinni soorlu sanigassaq qalipallugit kusassaanikuugamik misilittagaqarfigigamikku aamma ukua imaluunniit oqaluttuarisaanitsinni ilikkagaqarsinnaammata, siunnersuutigivara taakkua ilanngunneqassasut. Taamaattumik taakkua sitsimi suliaq una aallartippat ilaatinneqassapput. Ilerrit eqqaanni septembarimiit sulisoqalissaaq. Maratonnernerit 25-issaat tamanit peqataaffigineqarsinnaasoq aggustimi pivoq. Ilaqutariit 3 kilometerimik takitigissukkut seqinnarimmi arpaqataasut Nuuk TV-mit oqaloqatigaavut. To, en, go! Ingerlattuarisi, god tur. 42 kilometerisut isorartutigisumut arpanneq arfininngormat ullaap tungaani nalunaaqutaq 9-anut aallartippoq. Aamma ilaqutariinnut periarfissaqartitsipput, tassami 3 kilometerisut isorartutigisukkut arpaqataasinnaammata. Tassa arpaqataalerpusi, kikkuuisi una? Soralussakka marluk ernutaaqqullu uangalu. Peqataajuartarpisi? Kingullermik Brugsenip arpatsitsimmat aamma ilaanngitsoq. Erneerarsuit arpaqataalerpoq, sooruna arpaqataatilerit? Nuannarigakku ilaatinnissaanut. Qanoq ima aamma misigisaqarusulaarsimassaasi? Aap. Aamma inunngoqqammersoq ilaanikuuvugut. Tre, to, en, go! 234. Anguniakkanik attassiinnaraanni angusaqartoqarsinnaavoq. Angut inuusuttoq piorsaavimmi ukiuni arlalinni ilinniartuusimasoq maannalu Sannaviani aqutsisunngortoq oqaluttuarpoq. Josef Joelsen sunngorsinnaanani inuusuttunnguullunili isumaliortarsimavoq. Ullumikkulli sulivoq inuusuttunillu allanik inuunerminni ingerlaqqinnissaannik piumassuseqalersitsisinnaalluni. Inuusuttut immisulli ittuusut. Ullumikkulli inissisimaffini angujumaarnerlugu takorloorsimanerpaa. Aqutsisunngornerka. Upperiuminaappoq siullermik kisianni nuannertupilussuuvoq. Ja. Oqaasiinnarnik annitassaanngilaq. Qangali sinnattorisarsimallugu aallarteqqaarneraniilli. Immikkoortumi aqutsisoq piorsaavimmi ilinniartuutikuni sulisorileramiuk usorsisimaaqaaq. Jeg har kendt ham fra 2009, hvor han 2009-mili maani Sannavimmiittalermat ilisarisimalerpara. Ukiup ataatsip missaa qaangiummat nammineq oqarpoq uanga taanna suliffigilerusuppara. Anguniagaqarluni ajunnginnerusarmat pikkorissaqqullugu oqarfigaarput. Sulilersinnaanersoq aperigakku usorsisimaaqaanga nuannaaqaangalu. Piorsaavimmimi siunertarput taamaasillugu angugipput tassuuna takusinnaavara. For eksempel igennem ham jo, ikke også? Josefi piorsaavimmi aallartinngikkallarami allatorluinnaq inuuneqarpoq. Eqiasuttuusimavormi. Piorsaavimmiinngikkallarama taamanikkut eqiasuttutut inuuvunga. Piumallerlunga makittarpunga socialimik inuullunga. Taava maani sulileriarama siumut aallartupilussuuvoq. Josefi piorsaavimmi aallartikkami kissaatini takorluukkanilu piviusunngorsinnaasut paasisalerpaa. Taakku angorusutaqalerneq sinnattullu pilerput maani aallartikkama. Malugisinnaallugu ilumut tapersersorneqarneq maani ingammik værkstedslederiningaanniit tassani pilerpoq. Taavalu nammineq misilittaganikkut assigiinngitsut suliassat. Sannavimmi aqutsisunngortoq inuusuttoqatiminut siunnersuutissaqarpoq. Uattut atugaqarsimasut kaammattorusunnassapput uninngaannarnatik, nammineq ujaasillutik, takutitsillutik. Qanorluunniit kukkusaraluaruni ajunngilaq. Tassa apeqqutaanerpaavoq inuk nammineq qanoq imminut tatiginera qanoq angitiginersoq, qanorlu tunniussisinnaatiginersoq. Kisianni tassa tamakkerunnaammappoq. Tassa aamma illit nammineq misilittakkatit imaat ingerlateqqissinnaavutit inuusuttunut? Ja, neriunnarpoq, ja. Tassa apeqqutaaginnarami taakku inuttaat qanoq piumassuseqartigissanersut. Maani peqqissaavimmi suliarineqarnertik pillugu naammagittaalliortut Qallunaat Nunaanni naammagittaalliortartunit amerlanerupput. Nakorsat arfineq-pingasut peqqissaasut peqqissaanermullu ikiortit atiisigut taaneqarlutik peqqissaavimmit suliarineqarput. Nunatsinni inuppaaluit nakorsanit, peqqissaasunit, peqqissaavimmilu ikiortinit suliarineqarnerlullutik toqusarput. Peqqissaavimmit ikiorniarneqaraluartut amerlaqisut naalliutsinneqaannartarput. Maani peqqissaavimmi torersumik sulisoqarnissaanik aalajangiinerit malillugit napparsimasunik suliaqarnermut inatsimmik uniuisoqartillugu napparsimasut toqusarnerat nalinginnaavoq. Arnaq assigiinngitsorpassuarnik suliarineqareerluni nappaanni, tassa iviagimmigut kræfteqarnini pillugu aatsaat misissorneqalerpoq. Utaqqineratalu nalaani iviagiani kræfti saarnganut aallarsimalluni. Nappaataa sunaanersoq peqqissaaveqarfimmi qaammatini tallimani paasiniaasaarneqarpoq, kingusinaareerlunilu aatsaat paasineqarluni. Nakorsap aqqa patientombudip nittartagaani pingasoriarlugu taaneqartup arnap iviagia misissoqqaarnagu katsorsariarsimavaa pilallugu ammaqattaarlugu. Sunaaffa iviagia peqqissoq passussimagaa. Angutip qipinngooq qinngutaasalerluni suliariniaraluarpaa napparsimasulli mannissaqarfia sunaaffa peersimallugu. Qipinnguusorineqartoq misissuisarfimmi misissorneqalermat suunersoq aatsaat paasilerpaat. Peqqissaavimmi sulisut nakorsanik illersuisarnerannik aamma oqaluttuaqarpoq. Napparsimasoq peqqissaavimmi ikiortit peqqissaasullu pingaartuusut nakorsamik akornuseerusunnginnerat piinnarlugu toquvoq. Peqqissaavimmi sulisut 227 patientombuddet.dk-kkut suliarineqarput. Taakkunannga arfineq-pingasut nunatsinneersuupput. Innuttaasut amerlassusaannut naleqqersuukkaanni nunatsinni pingasoriaammik amerlanerusut maalaartumut iluaqutaasumik aalajangiiffigineqartarput. 2012-imi suliarineqalersut 76-iusut nunatsinni nakorsaanerup ukiumoortumik nalunaarutaani taamaallaat ukiup aappaani allanneqartartumi allaaserineqarpoq. Peqqissaaveqarfimmut maalaarutit amerliartortut 2015-imut aningaasanut inatsimmi juunimi suliarineqartumi allaaserineqarpoq. Peqqissaavimmi sulisut pillugit aalajangiikkat patientombuddet.dk-mi atuarneqarsinnaapput. Nuummioqatitta Tiita Ravnip napparsimasut maalaartarfiata aalajangigaa pillugu peqqissaaveqarfik eqqartuussivimmut tunniuppaa ingerlatitseqqiffissallu nungunnissaasa tungaanut ingerlajumalluni. Ingerlatitseqqiffissat pingajuannut ingerlatitseqqinnissaminut inatsisilerituumik ikiortissaminik noqqaagaluarpoq. Maanimi peqqissaavimmut maalaaruteqarniarneq pisariusupilussuuvoq. Tassa iviaginneq ippigisara takutikkiartorlugu, peersiffigimmanga paasinarsimmat kræftiusoq. Soorunalimi ornigoqqippunga nakorsamut. Taava oqarfigivaannga soorlu uanga imatut paasigakku toqunngujoorputit, tuaviinnaq pilatsittariaqarputit, iviagit piissavarput. Qinersii tamakkerlugit uaniittut aamma piissavagut. Tassa allamik oqaaseqanngilaq. Angerlarpunga soorunalimi tupallunga kisianni tuaviinnaq unitsitaavunga. Iviagera peerpaat, qinersiikkalu aamma peerpaat. Tiitaraunip peqqissaavimmi suliaritissimasut allat hundredelippassuit assigalugit peqqissaavimmi suliarineqarnini maalaarutigaa. Maalaarutit ukiut qulit ingerlaneranni marloriaatinngorput. 2013-imi peqqissaavimmi suliaritinnertik pillugu maalaartut 103-usimapput. Amerlanngitsuinnaalli eqqartuussivimmut anngunneqartarput. Tiitarauni pillugu suliami ukiut qulit matuma siorna pisumi Tiitap assersuutigalugu nammineq akilerlugu Danmarkimut misissortikkiartorsinnaasoq Iviagimmilu ilaannaa suliarineqarsinnaasoq pillugu oqaluttuunneqanngimmat suliaq aallartippoq. Tassa paasitinneqaqqaarluni akuersinermut tunngasuuvoq. Arnat Bornholmimeersut Iviagitik peertinngikkaluarlugit suliaritissinnaanerminnut pisinnaatitaaffeqartut maalaartarfimmit ilalerneqarnerat oqallisigineqarmat Tiitarauni pasitsalerpoq. Napparsimasut maalaartarfiannut maalaaruteqarami ilalerneqarpoq. Peqqissaaveqarfiulli aalajangerneq paasimmagu napparsimasunik maalaartarfiup aalajangernini allanngortippaa. Taamaattumik kingoqqutsissumik paasivara neqeroorutigineqartussaasimagaluartoq immikkut mammografeertillunga ilumut kræfti tamaat peersimanersoq imaluunniit siaaruarsimanersorluunniit. Aallarsimagaluaruma misissortikkiartorlunga taava Danmarkimi imaattussaagaluarput qinersiit ataaseq marlulluunniit peeqqaarlugit misissoqqaarlugit ilumut kræfti aqqusaarsimanersoq. Aatsaat tassani paasisaqartussaassagami siaaruarsimanersoq kræfti. Kisianni nunatsinni taamaaliunngillat. Ataatsikkut tamakkerlugit peerpaat, Iviagit tamaat peerpaat. Bornholmermiut tutsiummata misissueriarlunga paasivara eqqunngitsumik pineqarsimallunga. Naammagittaalliornialerpunga sivisoorujussuarmik utaqqisitaasinnarlunga Danmarkimi Patientklagenævni aqqutigeqqaartussaallugu marloriarlutik aalajangerput. Aalajangerneq siulleq ajugaatippaanga. Taava nutaamik aamma naliliisoqarnialerpoq naammagittaalliortoqarmat napparsimaveqarfimminngaanniit. Aappassaanik naliliineq uanga ajorsartitaallunga, nakorsarooq ajortuliunngilaq. Taamaasimmat Tiitarauni eqqartuussivilersuussiniarluni aalajangerpoq. Eqqartuussissuserisumillu Rigsombudimiit ikiorserneqarnermigut taamaasiorsinnaavoq. Taava aalajangerneq taanna uanga naammaginnginnakku eqqartuussivimmut ingerlateqqinniarlugu aalajangerpunga. Tassanilu aamma utaqqisitaalerpunga naalagaaffiup akiligaannik advokateqarnissannut. Kisiannimi pivunga. Taava aatsaat tassani eqqartuussivimmi anngunneqarluni. Utaqqerujussuaqqaarsinnarluta kiisami eqqartuussivimmut apuuppugut. Sivitsunngitsoq killisiulaarsinnarlunga allaannginnami ilumut aalajangereersimasut itigartinniarlunga. Tassa itigartippaanga. Taanna naammaginagu aamma ingerlateqqippara. Aamma utaqqerujussuaqqaarlunga. Aamma anngummat aamma ajorsarteqqippaanga. Tiitaraun peqqissaaveqarfimmut sorsulluni aallartimmalli ukiut qulinngorput. Qanoruna ililluni ingerlatiinnarsinnaagaa. Kisianniuna uanga pisussaaffik isigiga. Inuk imminut akisussaasuusariaqarpoq. Misiginngitsunik nakorsaq ajortumik iliortoq. Taava uanga pisussaaffittut isigivara qisuariaateqassallunga. Naammagiinnarnagu ajortumik pineqarnera. Tassa iterneq tikillugu ingerlanniarpara. Qanorluunniit inerniliisoqarnissaa eqqarsaatiginngilara. Tunngaviatigut pisinnaatitaaffiga atorusukkakku aamma pisussaaffittut isigigakku. Aamma arnaqatikka, arnaqatinnut takutikkusuppara aqqutissaqarpoq. Ajorusuutigiinnarnagu nammineq isumakuluutit atuinnarnagit ajortumik pineqarsorineq tassaasariaqarpoq qanoq iliuuseqarnissamik malitseqartoq. Maalaarutit nunatsinneersut maalaarutinik aalajangiisartunut Danmarkimi suliarineqartut Jyllandip avannaamiut maalaarutaanit suliarineqartunit amerlanerupput. Aali tappavani 585.000-inik inoqarluni maani nunatsinni 56.000-iinnarnik inoqartoq. Nunatsinni maalaarutit Jyllandip Avannaata Aqutsiviani nunatsinniit quleriaammik inulimmi maalaarutinit amerlanerupput. Maalaarutigineqartummi nunatsinni nakorsaanerup Danmarkimut ingerlateqqitai maalaarutinik aalajangiisartut suliarisarpaat. Jyllandip Avannaamiut maalaarutaat 2013-imi 98-iusut nunatsinneersut 99-iusimapput. Napparsimasunit maalaarutit pillugit kisitsisit Patientombudip kisitsisaataaneersut nunatsinni kisitsisaataanut naleqqersuunnerani taamaappoq. Kalaallit napparsimasut qallunaanit napparsimasunit maalanerunngikkaluarput. Napparsimasulli maalaarutaat aalajangiiffigineqartut pingasuugaangata ataaseq isornartorsiorneqartarpoq. Sjællandimili aatsaat sisamaagaangata ataasiusarluni. Peqqissaavitsinni sulisut oqaasii kulturiallu assigiinngikkaluaqisut nunatsinni peqqissaavimmut maalaarutit ukiut tamaasa amerliartuinnarput. Tamanna nunatta nakorsaaneqarfiata ukiumoortumik nalunaarutaani atuarneqarsinnaavoq. Maalaarutaannaat nakkutigisassaanatik allarpassuit aamma nakkutigisassaapput. Tassa peqqissaanermik suliaqartut tamarmik tarnip pissusaanillu ilisimasallit. Tassanngaannartumik toqusoqarsimanera, pilattaanerlussimaneq, nakorsamillu allagartaqaqqaarluni nakorsaatinik atuisimanermut tunngasut nakkutilliilernermut peqqutaasinnaasarput. Aamma inunnut ataasiakkaanut soorlu imigassamik nakorsaatinilluunniit atornerluilersimanermut tunngassuteqarsinnaapput. Nakkutilliinerit ukiut tamaasa nikerarlutik marlunniit 17-iusinnaapput. Autovisionip sammisaqartitsineranut inuusuttut peqataasut takutitsinissaminnut sungiusaleruttortut Nuuk TV-mit alakkarterpagut. Qitittut torrallaarusukkamik sungiusarluarput. Nuanneqaaq, nukippassuit atortarpagut, taamaammat sakkortulaartaraluartoq ajunngilluinnarpoq. Takutitsineq unnugu aallartippat Nuummiut inuusuttut takutitseqqaassapput. Sungiusaasuat tassaavoq qitittartoq Niels Berglund, taanna Styles Crew peqatigalugit Danmark har Talentimut peqataasimapput. Taassuma nalunngeriikkani allallu peqataalersut takullugit nuannareqaa. Amerlasuut takkupput, nalunngisakka taavalu nutaat naapitakka nuanneqaaq takullugit inuusuttut inersimasut assigiinngitsullu. Soorlu nuannareqaaq. Inuusuttullu sammisaqartitsinermut peqataanertik nuannareqaat. Jeg får den træning. Pisariaqartitannik sungiusarpunga, qitillunga kammalaatikkalu ilagalugit. Energiinut taama pipput, soorlu nukissatik atorsinnaallugit arlaannut susassaaleqissagunik taava paasivaa immaqa qitittarsinnaallutik. Qitinnermik sammisaqartitsineq inuusuttunut iluaqutaasimassasoq qitinnermik ilinniartitsisuat isumaqarpoq. Sammisaqartitsinikkut inuusuttut qitinnermik soqutigisallit arlalinnik neqeroorfigineqarput. Jeg har været med til hiphop. Hiphopimut jazzimullu ilaavunga. Jazzimi qitinneq peqqissaarnarneruvoq, hiphoppernermilu assigiinngiiaartukkuutaartumik qititassaqartarluni, ajornaqaaq nassueruminaalaarami. Ja, det er lidt svært at forklare. Inuusuttullu ulluni kingullerni sungiusarluaqaat. Ullumi siullermi qitinnerup ilusaa tamaat akunnerit pingasut atorlugit ilinniarparput. Ullullu ilaanni sungiusarujussuartarpugut, ilaanni nalunaaquttap akunnerisa aappaat avillugu, ilaannilu akunnerit pingasut. Tassa sungiusarput takutitsisinnissaminut, ammaatitsinitsinni siulliulluta takutitsisuulerput. Taava uagut tullinnguulluta takutitsissaagut. Nuuk TV-p nutaarsiassaatai Facebookimi Nuuk TV-p quppernerani ullut tamaasa takusinnaavasi.